Sirisitini Rajono Rugino Palaikha Paimani Hai Buisuni Sal Palaikha Tongo Sirisitini or Rajaro Tinini Salankha Buisuni Sal or Salo Nok Mukuni Malmatarok no Kumala Kandimani Bai Baksano Chalaima Kwkha Kwtwi Bolongni Juda Juda Bwthai Bwlai Kurung Haikeno Tiprasa Lukurok Omno Palai Tongo Omo Haino Mangpile Kasai Pheka Lemuchorani Kalapania Amchaini Karimane, enggak di Bwlai Chalaima lagi bersubura saya kalango, enggak hari busot ini. Kamu bisik kalau apa? Apa? Lagi Kwkha Kwtwi Chalaima, Kwkha Kwtwi Bwlai Chalaima tin di no, hari busot di no. Kwkha. Karena kai busot Kwtwi Bwthai Chalaima di. Ini kai Ngo hari busok bisik Bwlai Chalaima di, ngo Kwkha Kwtwi Bwlai Chalaima di. Oh, 108 pot mak khol ble. Apa je has hakowo asai man obo ton kholnya halai sun. Tham gan charo muya ro gonga boso ro. Ngo mu top kharo orai ro. Jo ton thung go bre kholi top lai yo. Ni bolong go thang gai. Iya dong, Aisyah. Kwtwi Bwthai lagi jak busok Bwthai. Uttor tonggo. Kini kah hari kena kah busok? Kini kah hari busok, kena kah busok. Buisuni Sal Palaikha tam khalai. Buisuni Sal Palaikha awang sero, awang bang sero, suang long lai yo Kwtwi Bwthai. Sa busuk bunga lai kata. Awang sero. Oh, rabon des ni. Uza masa khogonya hapo, khogonya haka kai. Oh, uza sai ro kaya. Oko biti kholonya jeng ko lokhon ban sena kai ne kai. Wasana biti kholo to phaya kya boroba. Jilik jala khaye. Lung mata ko sama khana mane. Chalaima hari buson din. Koi podcast call. 108 porkar kholka. Kini kah obsudo apa simen saja nai mai rok, tapi amun lagi pun rok sama rok. Alka chongi chana kai chai mano hai pan obo nangos tini sini. Bwlai chana ni. Bo parano mo. Simu kalapani ya. Bisu poti bisu dah bo kai Kwkha. Bisi no sing bisi pulawan no mute Bwlai Chalaima. Bisi burum no. Bisi ketal ni. Mai keteng Bwlai Chata. Tam khati ni. Tini sukum karawo pundok kandeta pungaye potu pakirong no. Kanda baca. Oh, Baba yo.